¿Cuánto dinero nos gastamos en comida húmeda para 28 días? Este pack de 16 tarrinas de la marca Max costó 18,69 euros. Es un alimento completo para los gatos. Escogí las de pato, conejo y vacuno y no contienen cereales. Sus ingredientes son de buena calidad y no contienen subproductos. Estas latas de Max costaron 12,19 euros. Son un alimento completo. Escogí las de pato y conejo y tampoco llevan cereales en su composición. En total son 30,88 euros. Nos duran 28 días porque solo les doy comida húmeda en el desayuno.